Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hata jalo ottama barita nauli sian hata ni debata na tau hanguluatta ala nita parade maru hatta jumulo mahita martangiang. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha ima na mangaramoti mangarajai ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Hatamido na tau hanguluat dihami aleja hoba debata ama anak dohot tod di porbadia. Alani sodang hamuliaun nasya surgo, sodang hamuliaun nasya koima, manodangi torus tu bagasar roha dohot pikiran nami, dinamangi marnida hami dihasit tongan ni hatam, dinamanangi-nangi dohot majalo hami siap barita naulii, asatun takas, hutiop hami jala hupeop pami hut hapor say hami nang huhangoluhok kami. Atong marhite hagugo doha soni todim, ima todim todi porbadiai, mangatusi jala majalo mahami uhut huhanguluhok kami ma hasitongan ni hatam di bagasan ngulu nami makatai mahwali jahuba manangi-nangi dohami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Pangatoyo doho pamakulingon ni debata na tau hanguluat di hita takas ma begiota sian barita nauli na tarsurat di Markus bidusia mamuhaisan ayat 2 tolhas rodi ayat sia. Markus bidusia ayat 2 sahatu sia tatangihon ma songonon tarsurat disi. Dungi salpu onom ari diarahot Yesus masih Petrus, Jakobus, dohot Johannes ditogihon manasida nakok tu sadadolok natibo tu nasuhi holan nasida gabe bumba ma rupana di ida nasida. Gabe marsilama aka ulosna botar sehali naso dapot botoon ni panusi di tanoon mabahe botar songoni. Dungi di ida nasida masih Elia rap dohot si Musa nama katai do nasida dohot Yesus. Jadi di dosi Petrus na makulingi Yesus. Guru, dengan nai di son hupauli hami ma di son sopo-sopo tolu. Sada diho, sada di si Musa, sada di si Elia. Aidang diboto na nidok nai aitung hatahutan situtudo nasida. Jala Roma obus sada mangalinggomi nasida los makuling ma suara siap bagasan obuni didok ma odo anak haholong aku tangihok kamu ma ibana. Alai dinamanaili nasida dang agiei sebe di idana sasada Yesus do akup nasida. Jadi lau tuat siad doloki dipopai mana sida unang di pajojor nani ida nasidai tu halak ia sojolo hehe anak ni jolmai sian namate ido sahabna salum nah hinaholongan damang dainang hurian itu hatta haha anggi na pinaribot orasma dihita salhutna sian hata ni debata na tau hanguluan dihita jala barita nauli na tabigi di bagasatikion nunga hujahon nakin sian Markus bidusia di ayat 2 sahatu ayat sia nagabe jamita di minggu estomihi namar lapata doi saihoma nagabe partano batowa diau Tuhanlah gunung batu dan kubu pertahananku. Ido lapatan ni minggu estomihi di nama rojahan perminggote di padohan Yesus anak ni debata tangihon maibana. Yesus anak ni debata tangihon maibana. Sada tonado itu au, sada tonado itu hamu, sada tonado itu hita, sada tonado itu tonga-tonga ni portibion. Huhut lau paboto hon tuhita Yesus anak ni debata asa tatangihon ibana. Yesus tangihonotta ay ibana do anak ni debata. Yesus ibana do partano batowa dihita. Ibana do nagabe gunung batu dohot kubu pertahanan dihita. Tuhanlah gunung batu dan kubu pertahanan kunin. Yesus do nama ngalihok kaluaon. Yesus do nama ngodihok kita.
Di bagasan ibana do bohita maroding-oding, di haluaon na pinasahat nai. Gabi tamodik kita, sian uhuman ni dosa, sian burani hamateani. Sian sorop ni simbolisi, sian sorop ni hamateani. Di bagasan Kristus doe, alani Jesus do partano batoan di hita. Akadamang dohot dinang nama saulong kita, marhite-hite jamita di bagasa tikon na kujahoni, taboto ma jalaho bartu o jahani, taboto do tajahado tabegiru nakin, pabuwa Tuhan Allah Bapa di surga memproklamirkan, mendeklarasikan bahwa Yesus adalah anaknya, dialah yang harus kita dengar. Ido di hatahot tu hita, jala ido di tonahot tu hita, di bagasan tikyon. Ay takasdo, marhite-hite suara, siat tonga-tonga ni obun, na adong ro mangalinggumi, na masa di hati Yesus bertransfigurasi, na berubah rupa ibana di gunung Natibbo. Adong suara sebanua gijang mandok, inilah anak yang kukasihi, dengarkanlah dia. Odo anak kaholong aku, tangiho kamu ma ibana. Asa Jesus do tangihonota, ay ibana do anak ni debata na hinaholongan na. Naing takas berengota doho begeyota huhu lapatan tarlapati hita yan nun marhite-hite jamita na tabege. Alani tau ke marohata taparade ma nang hapor syota laho majakon Jesus anak ni debata asa ibana tatangihon taputihima akamutihana arga siap barita nauli na sahat tu hita asa togu panadayota dinaung dihiukap dinaung pinabotohon dinaung nihatahon ni debata amai haiseon ni Jesus jala dinadilehot tonana itu hita asa tabigi Jesus ibana tatangihon lanya kedamang dohot dena parjulu naing boto otta siya jami taon naung dipatol has Jesus do dihatahon Jesus do dilubahon ibana do jumulu di hatiha naborhat ibana rabdo sisianna itu Kaisarea Filipi dina disukku Jesus taringo tu ibana dia kapadohan dia kana torop didok tu sisianna dibegi hamu isi doau ninna dia 20 pitu di bidusia te dibegi hamu au isi duduk akana toropi taringo tu au ninna dia lusinasi dama adong do nama dokoko si Yohanes Pembaptis adong do nama dokoko sada sian panurerangi adong nama dokoko si Elia ninna ya hamu isi mau di dok kamu ninna dia 20 lui Victoria Lucy Petrus engkau Mesias ninna engkau adalah Mesias ujungna di popai Yesus ma nasida asa unang jolo di hatahoni edak karusahat do peibana manuhu silangi alai molo nungga sahat di ulaibana ulau ni disima asa hatahonun nasida ini marurut tu sia kedamang dohot denang laos di hatahu Jesus ma taringo tu ahadona naik sulahononna jala songo dia do na naik sipatu paonna songo dia do na naik sia depanna di Portibion di nalaho patuluson sakap ni debata lau paluahon jolmai didok Jesus tuaka sisianai anggo anak ni jolmai ikon marsitahono donin anak manusia kan ditolak oleh para imam-imam bolok konon niaka si tua dohot malim dohot si boto surat do ibananin laos pusaon na do dungi mulak mangulu ido didok di ayat 30 sadai dilubahut Jesus ma songo dia do na masa di bagasan goluna songo dia mana naing masa tu ibana laho mangulahon hamesiason nai songo nanidok ni si
Petrus pabuibana Mesiasi. Dung sai di hatahut Jesus si masama nama saun didok. Dung ono mari di hatahut Jesus si diarahom ma si Yohanes, si Jakobus, do si Petrus tu sada dolok na tibo jala nasuhi. Didoloki masama transfigurasi nama belongang nasida ay muba rupani Jesus. Dibereng nasida Jesus nung ngamar sinodang muba rupana gabe marsilam nang ulusna botar sahali jala alani botar nai didok dang adong panus di tanoon nabui makalatang manang maben ias songonin. Begitu agung, begitu mulia. Saya songon sodang ni mataniari. Idok bana didok di gunungi. Dia berubah rupa di depan mata mereka dan pakaiannya sangat putih berkilau-kilau nih. Marsinodang Jesusi di mata nih si Jakobus, si Yohanes, doho si Petrus. Soina masuk kalna di ida. Soina ma sodang hamuliau ni. Alani dojo di guarion ya Yesus bertransfigurasi, berubah rupa. Neng perengot tate takas marhitehoni pabua molo masa si taunoni, molo pe masa paru kiloni, molo masa pe nang panulahi manang panolakan sen akasi boto surati, molo ikon sahat ibana Tuhan matiani. Nuaing nungaju molo di lehon hamuliaun nei, sodang hati uroni, jala gabi si pargugu itu si seanna na parjulu na penilit ni Yesus na gabi murid nayate. Petrus yang disebut dengan Simon ya, Yohanes dan Jakobus. Mereka ini murid yang sangat dekat. Nasida gabe siti dangi biaka ragam nabi nani Yesus biaka mujizat doa kehalongan ini. Alani doa kadamang dohok dinang nama saulonga kita di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Di hatahon hapor suhon naneng masa tu Yesus alai nungga di patuduhot jumolo hamuliaun nai tu nasidana tu luate. Asa nang tu hita peak kadamang dohok denang naing do boto otak molo pe tagam aka hapor suhon do aka paru kilo do aka sitanoni boto otak ma adong do hamuliaun adong do sukacita adong do lasni roha di paradi diaka nalahoma ngadupi akka si taonon do paru kilon asatung takas bui masa songon nani dok ni akka padde manangaka namalo didok pabua ya molo masa pe akka paru kilon molo masa pe ilu molo masa pe si taonon ketika kita mengalami tangis, ingat akan ada tawa. Ketika ada tawa, ingat akan ada tangis. Asa gabi margogo hita mengadupi nguluon ay ido na pagati pasore ngate. Asa tua kasisian naon di hatahoni asa tung takas margogo na sida manghuto Jesus gabi sitidangi di ibana molo nunga sahat ibana mulak mangulu ditaluhok kamatian ini. Akadamang dohot day nang ima na masa di gunung na tiboy. Transfigurasi na berubah rupa Yesus si. Na mubah rupa nai marsinodang hilong pahian nai pabuahon hamuliaon na songgop tu ibana. Jala di ida nasida ma si Elia dohot si Musa
makatai dohot Jesus. Kadamang dohot dena Elia naung marujunggului. Marujunggulu dalam artian nungasai baritana di padan darubii. Songoni dohot si Musa naung marujunggului arai 2 tahun dang di tanah on ya. Dang di bawah itu nama di dia hamatian ni si Musa anggo si Elia nakot tu banwagi jangate. Makatai ipal tu neng madok tu hita doya tak kadabang doh denang berarti adong do hehehe dia kena porsia iya te. Tutu do di bagasan Kristus rap doh Kristus akan porsia pajupa bui masih idaan. Adong hanguluan. Adong neng pasahaton ni tuau. Adong neng pasahaton ni tuhamu. Adong neng pasahaton ni tu hita kadamang doh denang. Ai holan masai parjupaan ni si Elia doho si Musa rap doho Jesus nama katai doho Jesus di ida si Petrus gabi tu rohani si Petrus madok guru hupauli hami madison sopo bahen sada di ho, sada di si Elia, sada di si Musa. Didok aidang di boto na sida, na nidok na ay di baga sa biar donin. Memang dia katapsiran na sing madok. Petrus mengusulkan untuk menjadikan membangun kemah. Kemah di bahasa nasi musai dok di tafsiran nasi perlindungan bagi Musa, bagi Elia dan bagi Yesus. Neng papatar hodoi asa ingot nasida, neng paboto hodoi asa diingot marhite sopo-sopoi adong hamuliaun digonungi, adong di si kehadiran ni si Musa, si Elia. Doho Jesus natongon na naing mangula-ulaon parsuruan ni debata Jesusi. Alain yang berengot ta bahwa Jesus do gabi perlindungan partano batoan dan kemah dan udung-udung doho sopo iate. Apitor mago dan tarida besi Elia dohot si Musa hola Jesus nama. Ido bana di hatahod marhite obun na mangalinggomi naro tutonga-tonga na sidai mangalinggomi na sidan. Maka datanglah awan menaungi melingkupi mereka dan dari dalam awan itu terdengar suara, inilah anak yang kukasih, dengarkanlah dia. Diproklamir hon ise do Jesus, dideklarasi hon ise do Jesus. Tuau Tuhamu nang tu hita. Ibana do tempat perlindungan di hita. Ibana do partano batoan di hita. Ibana do si begiota. Memang dang didok di si. Inilah anak-anakku dangin teh. Dang didok do si Musa, dang didok do tu si Elia. Dang didok dengarkanlah mereka nih. Naing papatar hod dia kadamang dok dena. Yesuslah satu-satunya. Anak Allah, dialah Tuhan. Ay molo dido anak kunin. Berarti pataridahon hubungan hade bataon ni debata di bagasan Kristusi. Ini mau memperlihatkan Bapak Ibu Saudaraku bagaimana sisi keilahiannya hadir di dalam Kristus, di dalam kemanusiaan Yesus itu. Sebagai manusia. Keilahian Allah yang menyebut Yesus sebagai anaknya. Ibana do si begiota asa ngasih kop be ngapatar be hagogo ni
aka uhum nani hatahon ni si Musai. Tuntutan hukum Taurat telah berakhir di dalam Yesus Kristus. Suara kenabian yang disampaikan oleh para nabi sudah digenapi di dalam Yesus Kristus. Jadi Musa mewakili hukum Taurat dan Elia sebagai wakil suara kenabian para nabi nuaing gok may di bagasan Kristus. Nunga sikop jala di goki Yesus Kristus. Alani ido sude akan sinurirakon ni panurirangi, sude na ni hatahon ni patiki nunga marsi jongjongi di bagasan Kristus. Yesus ma hata ni debata naung gabe jolma iba nama si tangi honota. Tangihon ma ibana. Manangihot Yesus berarti mangoloi hatana. Mangoloi Yesus berarti mangihut ton ibana. Maka porsiai ibana. Tangihon ma Yesus. Inilah proklamasi dari surga yang oleh Allah Bapa. Yang sebagaimana disampaikan oleh Allah melalui Gabriel ketika kelahiran Yesus. Disampaikan kepada Maria bahwa Yesuslah anak Allah, anak nina tumib bulih. Ido didok di Lukas sada ayat 32 itu. Gabriel menyampaikan kepada Maria bahwa anak yang dikandungmu adalah anak Allah yang maha tinggi. Jadi anak ni si Maria ate. Alai anak ni debatadui. Ido banadang mergugo si Maria makomol homol Yesusi mado anak alai anak ni debata anak yang maha tinggi. Ido di hadirat si Maria songo dia mah. Bagaimana mungkin itu terjadi? Sodong hutan dabawa ninna alai debata mado tod di porbadia ninna marhite suru-suruan yate. Gohan ni tod di porbadia mahonina. Benar bahwa itulah anak Allah. Dari awal kelahirannya sebenarnya sungguh sudah disampaikan kepada Maria. Walaupun hanya Maria yang tahu kala itu. Demikian juga kepada Yohanes. Dan banyak orang. Dalam pembaptisan yang dilakukan oleh Yohanes. Ada suara dari sorga. Inilah anakku yang kukasihi. Kepadanya aku berkenan. Kalau kita baca itu dalam Matius 3 ayat 17. Odo anak kaholong aku nin. Tangihon maibana. Dakolat tu si Maria sasadasa. Dakolat tu si Yohanes padidi alai nang tu si sianna natului dihatahon ni noaing. Inilah anakku yang kukasihi, dengarkanlah dia. Hal yang luar biasa terjadi Bapak Ibu Saudaraku yang tidak pernah terdengar oleh telinga manusia. Nasui habinereng di bereng sisian nai, di BG sisian nai. Alani dua kadamang dohok deneng. Halongangan nama sai. Didok Yesus tuak kasisian nai. Asa unang zolo di pabuabuai tuak kanasing. So zolo di ulaibana manang di sun di ulaibana laho manubus jolme jolo majalo haheheon sian hamatiani. Ia so jolo hehe anak ni jolmai didok unang jo di pajozor nasidenin. Artinya murid-murid ini harus terlebih dahulu dibekali supaya mereka tidak hanya melihat tapi bukan hanya mendengar, mengalami langsung dulu. Asaharu takas jolo di boto nasida partina dan taringo tu hai seon ni Jesusi. Ikon berengon nasida dope hal-hal na luar biasa di ulaun ni Yesus lau makokop jolmai aido ulaun na rotu portibion lau mate jala tarsilang jala mate ibana jala manaik
hehe bana manaik tu banua gijang. Dung si kopeulau ni diula Jesus si desi asa gabe si tidagi bana di borhati na sida lautu portibion. Artinya na hurang nei dope dialami na sida taringo tu Jesus hidup bana ikut jolo si kopi jalon na sida asa tutu hot tugu panidangion ni na sida. Akadamang doho denang nama saulong kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Marhite-hite jami tahun salinai. Di tonahot tu hita ikotakas tangi honot ta Yesus. Ido tonani barita nauli tu hita. Dengarkanlah Yesus. Bege maibana. Ibadaro anak ni debata. Ibadaro partano batowad diho. Ibadaro sitomuso. Ibadaro sileok kanguluan dohot haluao diho. Tangi hom maibana. Ibana do anak ni debata. Sebagai anak ni debata, dia datang dari Allah. Dia adalah Allah. Allah ni hotma ho marhapor siaun lau mangi hutton ibana. Ai ibana do si tangi honotta. Ibana do si begiota jalaido nuaing di patadahot tuau di patu begehot tuho di hatahon debata marehite-hite namasa di gunung Natibo di Jamitata nanidokna di Markus bidusia ayat 2 sahatu ayat siai tatangi hom maibana ai ibana do anak ni debata ibana do namar haroroan siap ban wagi jangi si hangulu honota. Amin.